tymor yma, ond i fod yn dymor gwych o ran y tîm. Sut chi'n mwynhau bywyd yn uwch gyngor y Principality? Mae'n anhygoel. I fi fel hogyn sydd wedi bod yma ers y cychwyn, mae'n wych. Dwi'n meddwl bod ni wedi surpreisio dipyn o glybiau, dipyn o bobl yng Nghymru. Ond da ni heb surpreisio'n hynna'n. Mae'r chwaraewyr sgynnon ni yma i wneud argraff, ond jyst angen y llwyfan i wneud o, yn amlwg. Da ni'n dangos bod mae'r llwyfan yna, bod y canlyniad yn dod. Yn union, mae taith y tîm wedi bod yn un ddifur. Fel chi'n sôn, chi wedi bod yna o'r dechrau hefyd, chi wedi mynd lan y cyngreiriau. Beth am y gyngor yma, sut mae'r safon? O'ch chi'n disgwyl, o'ch chi'n disgwyl, byddech chi'n neud cystel am hynny? Wel, ar y cychwyn, na gweithio mol, mae Mark Jones yn siarad yn aml yn dweud, dim ond i fwriad oedd gyro un gêm. Ond, nath ni gyro yn 4 gêm cyntaf ni. 3 hynna oedd i'r cartra, wedyn oedd pethau dechrau newid, oedd y hyder yn y garfan yn newid yn hollol, a ers yna wedi mynd o'n erth i'n erth. Chi wedi sôn am Mark Jones fyna, yr hyfforddwr sydd wedi ymuno ar tîm tymor yma hefyd. Sut argraff mae fe wedi gwneud? Fi'n gwybod bod rhaid chi fod yn garedig gyda fe, chos chwarae bob wythnos, ond beth am yr hyfforddwr? Mae'n wych. Mae'r gwaith mae'n neud sy'n cefn i'r cae yn talu pwyth, ydyn gwaith analysis a just y pethau bach sy'n cyfri dipyn ar ddiwedd y dydd mewn 80 munud. Mae'r hogiau wrth i bodda yn chwarae dan yma.